Hoy estoy en el Aerofestival en San Bernardino, un evento donde el cielo se llena de historia, motores, acrobacias y mucha emoción. Pero hoy, además de aviones, traje conmigo una fusión de estilos, porque la moda también puede volar. Arranqué con un look casual, cómodo, ideal para recorrer y disfrutar y dejar que el viento haga su parte. Pero ya sabes, a veces el corazón vintage llama. Así que me transporté a unas décadas atrás. Inspiración propia de una época dorada. Entre hélices, humo y vuelos increíbles, encontré el escenario perfecto para mostrar que los estilos no compiten, se combinan. Todo en un solo día, en un solo lugar y con muchísima altura. ¿Y vos? ¿Te animas a combinar épocas también?